14 Haziran Cuma, Rusya'nın Kırım işgalinin 1940. günü. Geçtiğimiz günleri içeren önemli konulardan derlediğimiz Zaman Türkçe Özet programında stüdyoda ben Ömer Baş sizlerleyim. İyi akşamlar. İşgal edilen Kırım'da cadı avı sezonunun açılışı, Yarımada'da ev baskınları ve tutuklamaları kapsayan yeni dev polis operasyonu başladı. Pazartesi günü Rusya Federal Güvenlik Servisi'nin memurları Kırım Tatarlarının evlerine korku, dehşet ve keder getirerek yine geldiler. Bu sefer ileride tutuklamalar için yasal nedenler aslında ise bahaneler olsun diye evlere yasaklanan kitapları gizlice attılar. Sözde ev aramaları esnasında herhangi bir açıklama yapmadan insanların ellerinden telefonlar, tabletler ve kameraları aldılar. İşgalciler polislerin o kadar sert ve kaba davranışları yüzünden ziyaret sonucunda bazı insanlar etkilenip hasta düştüler. Onlardan biri ise Rıza Umerov'un eşi. Yaşadığı stres yüzünden erken doğuma başladı. Dolayısıyla kadın acil bir şekilde hastaneye kaldırıldı. Fakat kimin umurunda? Polisler göz kırpmadan işine devam etti. Davetsiz misafirler işi bitince aktivistleri tutuklayıp polis şubelerine götürdüler. Tutuklama bahanesi ise aynı. Faaliyeti Rusya topraklarında yasaklanan Hizbut Tahrir örgütünün üyesi olmak. İşgalci yönetimin kuklaları olan mahkemeler ise önleyici tedbir olarak tutuklananların 5 Ağustos'a kadar gözaltında tutulacağını hükmetti. Detaylar haberimizin devamında. İşgalcilerin ilk kurbanı 58 yaşındaki Enver Omerov oldu. Omerov, Kerç Köprüsü'nü geçmeye çalışırken tutuklandı. Kızı Fatma İsmailova ile birlikte siyasi mahkum aynı zamanda da damadı olan Rüstem İsmailov'un davasına ilişkin olarak Rusya'nın Rostov-na-Donu şehrinde düzenlenen mahkeme duruşmasına gidiyordu. Tutuklama sırasında polisler o kadar küstahça ve edepsizce davrandı ki yaşlı adam fenalaştı. Yükselen tansiyon nedeniyle ambulans çağrıldı. Ancak Rusya Federal Güvenlik Servisi'nin memurları bunu göz ardı ederek hiçbir şey olmamış gibi tutuklama işlemine devam etti. Sivil kıyafetlerini giyen, kendilerini gerekli usul gereğince tanıtmayan ve kimliklerini göstermeyen birkaç genç Omerov'u kabaca arabaya bindirip Akmescit şehrindeki Rusya Federal Güvenlik Servisi'nin ana ofisine götürdüler. Сказали ему лежать, не нервничать. да. Kıpırdamadan yatmasını söylediler. Acil doktorları dışındaki herkesin ona yaklaşmasını yasakladılar. Ambulans gittikten sonra bu ne idüğü belirsiz şahıs tahminimce sivil polis babamı polis şubesine götüreceğini söyledi. Ben ise resmi tutuklama protokolü olmadan onu hiçbir yere götüremezsiniz diye itiraz ettim. Bu da babanı götüreceğime engel olursan, karşı çıkarsan, çeneni kapatmazsan seni de jeneratöre kelepçelerim dedi. Durdurulduğumuz trafik güvenliği kontrol noktasında jeneratör vardı. Babam bizim başımıza da bela gelecek diye korktu ve sessizce arabaya bindi. Отец, переживая за нас, как бы еле-еле пошел к ним в машину. Sonraki sabah Rusya Federal Güvenlik Servisi memurları işgal edilen Kırım'ın birden fazla noktasında ev baskınlarını gerçekleştirdi. Bunlar Akmescit, Bilohorsk, Kamyanka, Mali, Mayak, Aluşta ve Stroganivka. Polisler çocuk mu, yaşlı mı, hamile, kadın mı bakmadan zorla evlere girip herkesi aradılar. Gece Kerç Köprüsü'nde tutuklanan Enver Umerov'un ve oğlu Rıza'nın evlerine de arama amacıyla girdiler. Evlerini alt üst ettiler. Yasaklanan kitapları arıyorlardı. Sonra erkekler Akmescit şehrindeki Rusya Federal Güvenlik Servisi'nin ana ofisine alındı. Rıza Omerov'un 7 aylık hamile eşinde yaşadığı stres yüzünden erken doğum başladı. Rıza'nın eşi doğum evine götürüldü. Kadıncağız o kadar korkmuş ki erken doğum kasılmaları başladı. O 7 aylık hamileydi. Rıza'nın laptopu alındı ki bu sadece kendi gözlerimizle görebildiğimiz. Забрали технику. Отошли воды. Э, Мы Doğum suyu geldi. Perinatal merkeze geldik. 2 saattir burada bekliyoruz. Büyük sıra yüzünden nöbetçi doktora bile ulaşamadık. Doktorların çoğu da ameliyatlarda. Olması gereken ilgide yok. должного внимания ей не уделяют. Şafak vakti Ayder Cepparov'un evini de aradılar. Hem de 3 küçük çocuğunun gözlerinin önünde. Забрали моего мужа, предъявив ему обвинение. Eşimi bilmem ne örgütünün üyesi olmak bahanesiyle evden aldılar. Laptopu, fotoğraf makinesini, düğün fotoğraflarımızı içeren CD'leri bile haczettiler. Her şeyi aldılar. Все носители, которые были, диски. Şimdi işgalciler Eldar Kantimirov'un Akmescit'teki evinden çıkarıyorlar. Kadınlar ve çocuklar gözyaşlarını tutamıyor. Allah sabırlar versin. Burada Aluşta şehri yakınlarında bulunan Malıy Mayak köyünde polisler evi aradıktan sonra Ruslan Mesutov'u tutuklayıp götürüyorlar. Kanser hastası yaşlı annesi duygularına sahip çıkamıyor. Allah belanızı versin. Sabah polisler Eskender Süleymanov'un evine zorla girdiler. 3 ay önce kardeşi Ruslan Süleymanov işgalciler tarafından tutuklanıp adını sözde terörizm dosyasına eklediler. Eskender Süleymanov'un yaşlı ebeveynleri evlerinde gerçekleştirilen aramayı hatırlayınca gözleri dehşetle doldu. Как начали стучать по окнам, Kapıyı ve pencereleri tıkladılar. Tıklama gittikçe şiddetli darbelere dönüştü. Eskender o ara namaz kılıyordu. İşte şurada. Kalktı, pencereye yaklaştı. Polis özel harekatı bu dedi. Beni almaya geldiler dedi. Sanırım onları pencereden görmüş. Polislerden biri tabancasını çıkardı. Bana doğru yöneldi. Ateş etmek istedi. Vur dedim. Bir oğlumu aldınız, ikincisini de alıyorsunuz. Yaşamam için bir neden mi kaldı? Ölsem daha iyi dedim. Вот успеем, говорит, вас пострелять, говорит. Bu sefer 8 Kırım Tatarı tutuklandı. Bunlar Enver ile Rıza Omerov, Eldar Kantemirov, Ayder Cepparov, Eskender Suydemanov, Ruslan Mesutov, Ruslan Nagayev ve Lenur Halilov. Kırım avukatları ve hukuk uzmanları tutuklanan tüm Kırım Tatarları adına her zamanki gibi yalandan soruşturma dosyalarının açılacağından emindir. Nedeni de belli. Kırım Tatar olmaları ve vatanında olmuş olanları kenardan izlemekte kalmayıp sosyal olarak aktif olmalarıdır. Мы также видим нарастание Siyasi baskı репрессий gittikçe şiddetleniyor. Artık baskı komple ailelere uygulanmaya başlandı. Artık ailelerden tek erkek değil de 2, 3, işte evde ne kadar varsa hepsini alıyorlar. Двух и трех мужчин. İşgalciler tutuklanan tüm Kırım Tatarları için önleyici tedbiri 2 gün içinde belirtti. Nöbetçi mahkeme tutuklananların 5 Ağustos'a kadar gözaltında tutulacağını hükmetti. Hiç kimse için istisna edilmedi. полный беспредел. Мы Bunların tüm yaptıkları kanunlara yüksek tepeden tükürmek gibidir. Kırım Tatarlarının bu yaptıklarının illegal olduğunu anlamadığını, buna göz yumacağını mı sanıyorlar? Gözlerimizden hiçbir şey kaçmaz. Tekrar saygı duyulan ailelerin oğulları, babaları tutuklanıp götürüldü. Buraya onları desteklemek için geldik. приличных людей Опять огульно обвиняют Yine halkımızı suçluyorlar. 100 sene önce hain olmakla suçlandık. Şimdi ise terörist olmakla suçlanıyoruz. Bugün buraya kardeşlerimizi desteklemeye geldik. наших соотечественников. Siyasi mahkumların avukatları, işgalci mahkemelerin çıkardığı kararlara ilişkin itiraz dilekçelerini sunarak temyiz edecektir. Victoria Ablazova, Zaman, ATR. Küçük bir zafer. Eden Bekirov'un ailesi ve yakınları Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından ilan edilen kararı dosyasında ilk ilerleme olarak değerlendiriyorlar. Rusya'ya mesaj içeren bu kararda Kremlin'in ağır hasta mahkumunun cezaevinden mahkemeye geçirilmesi tavsiye ediliyor. Eden Bekirov'un sağlığı şu an o kadar kritik durumda ki hemen tıbbi müdahale yapılması gerek. Rusya'nın kendine hitap eden Avrupa hakimlerinin sesini duyup duymayacağını ve işgalcileri Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararını uygulamaya zorlayan herhangi bir yaptırım yolunun olup olmadığını muhabirimiz Tatyana Suli anlatacak. 11 Haziran tarihinde nöbetçi yargıç tarafından temsil edilen Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, katılımcı tarafların menfaatlerini göz önünde bulundurarak davanın usul gereği görülmesine devam edebilmesi için Rusya'ya seslenerek ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi İç Tüzüğü 39 sayılı talimata atıfta bulunarak Eden Bekirov'un anayasa hükümlerinde her insan için öngörülen haklarının ihlal edilmediğini tüm dünyaya göstermek üzere tıbbi muayene ve tedavi amacı ile derhal hastaneye yatırılmasına hükmetti. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi İç Tüzüğü 39 sayılı talimat, insan hayatı için potansiyel tehlike oluşturan durumlarda uygulanır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi sırf sonraki gün uyanabilip hayatı devam edebilmesi için yaklaşık olarak bir düzine farklı ilaca ihtiyaç duyan ağır hasta Kırım Tatarı Eden Bekirov için söz konusu talimatın mahkum ceza infaz kurumunda insanlık dışı koşullarda tutulduktan yarım sene sonra ancak uygulanmasına hükmetti. Geçen hafta mahkeme duruşması esnasında çekilen bu videodan Eden Bekirov'un zar zor hareket edebildiği anlaşılıyor. Bu yüzden acil tıbbi yardımın verilmesinin daha da ertelenemeyeceği barizdir. Почему именно сейчас? Neden şimdi mi merak ediyorsunuz? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne önce defalarca başvurmuş olduğumuzu hatırlatayım. Fakat Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi söz konusu talimatın uygulanmasına hükmetmeye cesaret edemiyordu. Eden Bekirov'un sağlık durumu statik olmayıp sürekli gelişiyor. Gelişmeler de gördüğümüz gibi olumsuz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu sefer gönderdiğimiz dilekçede belirtmiş olduğumuz kanıtlar muhtemelen yeterli bulundu ve mahkemeyi ikna edebildi. Bu yüzden 39 sayılı talimatın uygulanmasına hükmedildi. Avukatlar Rusya'nın ağır hasta Edem Bekirov'un hastaneye geçirilmeyi sırf düşünmeye başlaması için bir sürü bürokratik engeli geçmek zorunda olacak. İlk adım Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararını Rusça'ya çevrilip notere onaylattıktan sonra çoğaltmak olacaktır. İlk önce çeviriyi yaptırmamız gerekecek. Sonra çeviriyi notere onaylatmak. Onlar çünkü bize okuyup anlayabileceğimiz evrakı verin derler. Evrakı soruşturma müfettişine, Kırım İnsan Hakları sorumlusu Moskalkova'ya teslim edin derler. Kısacası Edem Bekirov hastaneye yatırılmadan önce bu evrak bir sürü makam dolaşacak. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Edem Bekirov'u ceza infaz kurumundan hastaneye geçirmesini tavsiye eden kararı, mahkumun hayatta kalabilmesi için son bir şans. Eşi Gülnara'nın bu konuda hiçbir şüphesi yok. Tabi Rusya'nın Avrupa hakimlerinin tavsiyesine kulak vermesi de şart. Eşimi hapiste ölmekten kurtarabilen tek yol bu. Bekliyoruz. Önce de söylediğim gibi Edem'in çok güçlü karakteri iradesi vardır. Bu yüzden tüm zorlukları aşacağından eminim. Şu anki durumunu değerlendirecek olursak tabii acil tıbbi yardıma ihtiyacı var. Hastaneye yatırılması lazım. O hasta bir insan ki bu ilgili evrakları sunarak kanıtlamıştık bile. Son 19 sene içinde hastalığı ile savaşıyor. Sonunda duyulduk. Edem Bekirov'u herhangi yasal bir dayanak veya kanıt olmadan patlayıcı madde taşımakla suçlayan işgalcileri mahkumu ceza infaz kurumundan muayene olmak ve yardım etmek üzere hastaneye geçirmeye zorlamak imkansız. Avukatların sözlerine göre Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı bağlayıcı bir emir değil ama tavsiyedir. Rusya'nın İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin hükümlerini ihlal etmesi için yiyebileceği maksimum ceza hapiste tutulan Kırım Tatarı Edem Bekirov'un ailesine maddi tazminat ödemesidir. Tatyana Suli, Zaman, ATR. Sayısı yüzü aştı. Tüm hukuk esaslarını ihlal ederek tutuklanan ve hapise atılan Ukraynalılar ve Kırım Tatarları 5. yıl Rus esaretinde yaşamaya devam etmeye mecbur. Bugün siyasi tutuklular listesine daha 8 ad eklendi. Uydurulan suç esasında davaları açarak Kremlin'in Kırım'ın yerli halkını daha doğrusu işgalci rejimi hala kabullenemeyen kısmını bastırmaya çalışıyor. Mikola Polozov ve meslektaşı Volodymyr Kutovoy, Kremlin'in siyasi tutuklularının yasal haklarını korumak ve ailelerini desteklemek üzere Polozov ve ortakları adlı hukuk bürosunu açtı. Hangi davalarla ilgileneceğini ve Rus asıllı Mikola Polozov'un niçin Ukraynacayı öğrenmeye başladığını muhabirimiz Tatyana Suli haberin devamında anlatacak. Aramaları sezonu kapandı. Ev baskınları dönemi başladı. Sadece tek bir günde 27 Mart tarihinde sayısı bine yakın Rusya Polis Özel Harekatı 23 Kırım Tatarını tutukladı. İşlemekle suçlandıkları suç klasik terörizm. İşgalcilerin ağır hasta Edem Bekirov'u dalga geçermiş gibi patlayıcı madde taşımaktan suçlaması. Bugün ise 8 Kırım Tatarının gözaltına alınması işgalci rejimi arkadan kollayan polisler tarafından iftira ve uydurulan suç esasında hapse atılanların sayısı yüzü aştı. Tutuklananların çoğu Kırım Tatarları diye vurguladı avukat Mikola Polozov. İşgalcilerin rejime boyun eğmek istemeyen Kırım'ın yerli halkını böylece bastırmaya çalıştığından emin olduğunu da ekledi. Ситуация в Крыму остается крайне Şu an Kırım'da durum oldukça gergin. İleride ne olacağını söylemek için falcı olmaya gerek yok. Şimdiden Rusya yönetiminin Kırım Tatarlarını korkutmaya, iradesini kırmaya ve baskı politikasını uygulamaya devam edeceğini emin bir şekilde söyleyebilirim. Kırım Tatarlarının gönüllerini ve sadakatini kazanamayan Rus rejimi yolunu kesenleri bastırmayı tercih etti. Российские власти пошли по пути их подавления. Ukraynalı denizcilerin soyadlarının Kremlin'in siyasi tutukları listesine ekleneli yarım sene oldu. Onlar geçen sene Kasım ayında Kerç Boğazı'nın yakınlarında Rusya Federal Güvenlik Servisi'nin memurları tarafından açılan ateşe maruz kalarak yakalandı. Sonra ise Moskova'da bulunan Lefortovo ve Matroskaya Tişina adlı ceza infaz kurumlarına atıldı. Ve onlar avukat Mikola Polozov'un sözlerine göre ta iki hafta önce serbest bırakılmalıydı. Neden? Çünkü buna ilişkin karar Uluslararası Deniz Hukuku Mahkemesi tarafından iki hafta önce resmi olarak ilan edildi ve yasal yürürlüğe girdi. Ama sonradan anlaşıldığı gibi denizcilerin serbest bırakılıp bırakılmayacağı Putin Bey'in isteğine bağlı. Бытует мнение, что при принятии решений российские власти... Rusların inadı dillere destan oldu. Halk arasında dolaşan dedikodulara göre Rus iktidarı ve başında duran Putin inat ederek şu an sadece gururunu korumak istiyor. Başka bir deyişle mahkeme karar ilan eder etmez ellerini havaya kaldırarak denizcileri bıraktık diye bir izlenim bırakmak istemiyorlar. Putin'in kafasındaki tilkileri bilmem ama tek imzası ile masum insanların birkaç saat içinde serbest bırakılmasına karar verebilir. Adamlar uçağa bindirilip memleketleri olan Ukrayna'ya gönderilecektir. Просто погрузят всех в самолет и вывезут в Украину. İşgal altındaki Kırım'da vatandaşlarımız kalıyor. Zulüm gören, uydurma suçlarla suçlanan, dolayısıyla da hapise atılan vatandaşlarımızın hukuki yardıma ve yasal haklarının korunmasına ihtiyacı vardır diye ekliyor Volodymyr Kutovoy. Bu yüzden Volodymyr Bey, meslektaşım Mikola Polozov ile birlikte Kiev'de Polozov ve Ortakları adlı hukuk bürosunu açtı. İki avukat şu an işgal edilen Kırım'da adalet için açacakları savaşın hiç kolay olmayacağını biliyor. Orada Rus rejimi taht kurdu. Orada hala Rusya Federasyonu'nun mevzuatı geçerli oluyor. Bu yüzden ne adil mahkemeler ne de adil kararlar var. На тимчасово окупованій території е, працюють Geçici süreye işgal edilen topraklarda bulunan mahkemeler Rusya Federasyonu'nun mevzuatı gereğince faaliyet gösteriyor. İşgal edilen topraklarda bulunan vatandaşlarımıza yardım etmek için gerekli koşullar düzenlenmeli. Biz söz konusu şartları oluşturmaya hazırız. Bizim ekibimiz, tecrübemiz, en önemlisi de isteğimiz ve imkanımız var. Е, Має досвід, має можливість Avukatlar sadece kulağımıza sürekli gelen siyasi mahkumların davaları ile ilgilenmeyecek. Polozov ve ortakları bürosu Kırım'dan göç etmeye mecbur kalan Ukraynalılara miras hakkı ve mülkiyet haklarının geri kazandırılması gibi konularda da yardım edecek. Böyle küçük davalardan başlayarak Kırım'ın geri dönmesine ilk adım atılmış olacaktır. Это будет своего рода такое... э, Bunu becerirsek Kırım hukuki açıdan yavaş yavaş geri dönmeye başlar. Şu an Kırım Alice'in Harikalar Diyarı'nı hatırlatıyor. İnsanlar Ukrayna'nın idari sınırlarını geçtikten sonra kendilerini paralel evrende buluyor. Ben ise Kırım'ı Ukrayna'ya yakın tutan, onları birbirine bağlayan bir bağ olsun isterim. в э, орбите Украины. Mikola Polozov, Rus. Ukrayna'da avukatlık faaliyeti göstermeye izin veren sertifikayı daha geçen sene yeni aldı. Sertifikayı alır almaz ise Ukrayna dilini öğrenmeye başladı ki devlet dili başta olmak üzere her şey yasalara uygun olsun diye. Basın toplantısı sürece avukat becerilerini gösteriyor. Только за произношение не ругайте. Neden burada çalışmaya karar verdim? Багато років Telaffuzum henüz kötü. Yanlış anlamayın. Alınmayın. Ama yine de kendimi Ukraynacı olarak ifade etmek isterim. Bu işe hayatını adayıp uzun zamandır avukat olarak çalıştıktan sonra mahkeme sonucunda adil bir karar verilebilecek ümidi ile duruşma salonuna giriyorsun. Maalesef Rusya'da böyle bir durum söz konusu değil. Ama eminim ki Ukrayna'da işler farklı Але я yürüyor. впевнений, можливо, в Україні. Tatyana Suli, Zaman, ATR. Ukrayna parlamentosu Verkhovna Rada'ya yapılacak erken seçime Kırım Tatar halkının temsilcilerine kucağını açan ve Kırım Tatarlarının menfaatlerini temsil etmek isteyen en az 5 siyasi parti var. Kırım Tatar Milli Meclisi üyeleri toplumun Kırım'ın önemini gittikçe daha anladığını ve önemsemeye başladığını söylüyor. Bu sebepten dolayı Kırım Tatar halkının temsilcilerini kendi aday listelerinde görmek isteyen parti sayısı da çok. Seçime katılmak isteyen her Kırım Tatayı titizlikle değerlendirildi. Seçim programlarında dikkat edilen en önemli hususlar Avrupa Birliği entegrasyon süreci ve yarımadadaki işgalin bitmesidir. Önceki seçime Kırım Tatarları Ukrayna'nın eski Cumhurbaşkanı Petro Poroshenko'nun lider olduğu parti ile birlikte tek siyasi güç olarak katılmıştı. Kırım Tatar halkını temsil edecek adaylar bu kez hangi siyasi partilerle birlikte yeni Verkhovna Rada'ya katılacağını ve seçim kriterlerini bize muhabirimiz Olena Stetsuk anlatacak. Parti sayısı arttıkça parlamentoya girme şansı da yükselir. Kırım Tatar halkının lideri Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu, Kırım Tatar adayların Ukrayna'nın farklı siyasi güçlerini temsil eden partilere dağılmasının ana amacı olarak sayıca mümkün olduğunca çok Kırım Tatarının Ukrayna parlamentosu Verkhovna Rada'ya girmesini görüyor. Anlaşılan şu ki Ukrayna'nın 5. Cumhurbaşkanı Petro Poroshenko'nun lider olduğu partinin listesinde Kırım Tatarları için ayrılan yer sayısı önceki senelere göre çok sınırlandı. Bu yüzden Kırım Tatarlarının yakında düzenlenecek seçimde birden fazla Demokratik Parti'ye katılacağına ilişkin karar alındı. Seçim programlarına gelince ise Avrupa Birliği entegrasyon süreci ve Yarımada'nın işgalinin bitmesi dikkat edilecek ana kriterlerdendir. Kendi adaylarımızı başqa, takip edilen amaçlar ve siyasi görüşler açısından yakın gördüğümüz partilere tavsiye edeceğimize karar verdik. Söz konusu amaçlar ise ulusal bağımsızlığımızın güçlendirilmesi, Ukrayna'nın eski toprak bütünlüğüne kavuşması ve insan haklarına saygı kazandırılmasıdır. Petro Poroşenko'nun başta durduğu ve yeniden düzenlenmiş olan Avrupa Dayanışması Siyasi Partisi'nin aday listesine Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu ve Kırım Tatar Milli Meclisi Başkan Yardımcısı eski siyasi mahkum Ahtem Çiygöz dahil edildi. Bana güvenerek bu kadar önemli rol belirlemeleri uzun zamandır uğruna savaştığım işin siyasi hayatta sürdürmeye çalıştığım prensiplerin bir devamıdır. Bu da aynı zamanda Kırım'da yaşayan yüzlerce hemşerilerimizin kalplerinde beslediği ümit ve inancın bir kanıtıdır. Ünlü şarkıcı Svyatoslav Vakarçuk'un siyasi partisinde Kırım Tatarlarını gençler temsil edecek. Bunlar kurultay üyesi Rüstem Umerov ve hukuk uzmanı Tamila Taşeva. Ses Siyasi Partisi'nin seçim programında işgal edilen Kırım ile Donbas bölgesine ve söz konusu işgal yüzünden göç etmeye zorlanan kişilere ilişkin sorunlar ana görevler olarak belirlenmiştir. Düzenlenen toplantıda liderlerimiz konuşuldu. Mustafa Ağa, Refat Ağa ve başka meclis üyeleri Demokratik Partileri desteklemeye karar verdik. Ses Partisi de o partilerden biri. Volodymyr Groysman, Bakanlar Kurulu'ndan parlamentoya geçiş yapacak. Groysman'ın Ukrayna Stratejisi adlı partisinin listesine şu an Bakanlar Kurulu'nda görev yapan birçok bakan girdi. Aralarında Ukrayna Enformasyon Politikası Bakan Yardımcısı Kırım Tatarı Emine Ceppar da var. Kırım Tatar halkının lideri Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu'nun sözlerine göre Kırım Tatar Milli Meclisi üyesi Gayane Yüksel, Yeşiller Partisi ile birlikte parlamento seçimine katılacak. Kırım Tatar Milli Meclisi Başkanı şu an Petro Poroshenko Dayanışma Partisi'nin milletvekili Refat Çubarov, Ihor Smeşko'nun Güç ve Onur Partisi'nin listesinin ilk 3 yerinden birini aldı. Partinin seçim programında belirlenen ilk görevlerden ülkenin barışa kavuşması ve işgal edilen toprakların geri dönmesidir. Refat Çubarov ise Smeşko'nun partisinin bir üyesi olarak ana hedefte Kırım ve Donbas bölgesinin Ukrayna'ya dönmesini görüyor. Toplum Kırım'ın önemini gittikçe daha anlamaya başlıyor. Kırım Tatar halkının temsilcilerini kendi aday listelerinde göstermek isteyen parti sayısı çok. Bu kararı aldığımızda inanın ki her adayı söz konusu aday meclis üyesi olmasa bile Kırım Tatarlarını kendi bünyesinde görmek isteyen siyasi partiye tavsiye ettik. Yoksa referansımız olmadan muhtemelen çağıran da olmazdı. Seçimler bitince umarım Ukrayna parlamentosunda görevlendirilecek Kırım Tatarlarının sayısı bugünkü duruma göre iki kat artar. Kırım Tatar halkı birlikte hareket ederek ancak farklı siyasi partilere katılarak asıl amacına ulaşmış olacaktır diye ekledi meclis başkanı. Söz konusu amaç ise en başta Kırım'ın Ukrayna'ya bir özerk cumhuriyeti olarak geri dönmesidir. Bu da şu an devam eden işgalin sonlandırılmış olması anlamına gelecektir. Olena Stetsiuk, Zaman, ATR. Çocuklar tarafından gösterilecek Kırım Tatar milli şarkıları ve halk oyunlarının sabırsızlıkla beklenen performansı. Uluslararası Tatlı Ses Çocuk Festivali rengarenk çeşitliliği ile Ukrayna'nın başkentini tekrar büyüleyecek. En büyük Kırım Tatar Çocuk Festivali'nin ana sahnesine çıkabilmek için çocuklar Kırım, Herson ve Kiev bölgelerinde düzenlenen eleme aşamasını başarıyla geçmek zorunda. Küçük sanatçılar arasında Türkiye ve Litvanya'dan gelen misafirler de olacak. Tatlı Ses Festivali 22 Haziran tarihinde Kiev'de yer alan Freedom Hall konser salonunda düzenlenecek. Büyük Kırım Tatar Festivali kapsamında yapılan hazırlıklar hakkında Lale kanalındaki küçük mesaj, meslektaşlarımız anlatacak. Menim adım Emil. Menim adım ise Cemil. Anda ise kamera artında İnayet tura. Ey İnayet selâm ber. Şimdi ise biz sizge Tatlı ses adlı halqara bala festivaline nasıl azırlıqlar alıp barılğanını kösterecekmiz. Ve beraberlikte sizge bir sır açacaqmız. Biz festivalniñ teşkilâtçıları azırlağan bayağı beklenilmegen bahşışlar aqqında tarif etecemiz. Azır olsañız, başlaymız. Şimdi biz laf eterih Tatlı ses festivaliniñ organizatorınen. Bu Aliye Hacabadinova. Aliye, aytıñız, ne azırladıñız? Bu yıl biz pek çoq meraqlı şeyler bizim iştirakçilerimizge azırladıq. Birinciden, bizim iştirakçilerimiz. Kiyevge köçken Qırımdan Artek degen lagerinde yaşaycaqlar, yerleştirecekmiz biz olarnı. Anda oyun, vokal, aktörlıq ustalığı boyunca master-klasslarnı olarğa berecekmiz ve derslerni meşur artistlerimiz berecek, amma eglenmezden ğayrı biz esas repetitsiyalarımıznı da keçirecekmiz. Sağ oluñız, Aliye hanım. Sağ oluñız, Aliye hanım. Elmaz tata, bizge bütün sırlarnı açıñız. Lütfen, añlatıñız. Sürprizler çoq olacaq. Bütün sırlarını açsam, meraqlı olmaz. Amma şunı ayrıca qayd etmege isteyim, bu yıl atta Türkiyeden balaçıqlar kelecek. Benim adım Emin, altı yaşındayım. Adım Elânur, sekiz yaşındayım. Menim adım İmran, men sekiz yaşındayım. Biz İstanbulda yaşaymız. Bizleri festivalde bekleymiz! Oyun taqımımıznıñ adı Bağçasaray! Bundan da ğayrı, er kesge endi belli olğan Litvaniyada kelgen iştirakçiler, keçken sene olar öz debütini taqdim ettiler. Bu yıl biz olarnı tekrar bekleymiz. Umumen alsaq, Tatlı ses festivalinde yüzden ziyade iştirakçilerimiz olacaq. Olar episi Aqmescitte, Herson vilâyetinde ve Kiyevde birinci basamağından keçtiler. İştirakçiler birinci yarışında öz işlerini yollağan edi. Festivalde iştirak etmek içün eki yüzden bala arizalarını yolladı. Eñ istidatlı balaçıqlarnı ve parlaq çıqışlarnı saylamağa qıyın edi. Amma biz olarnı belgiledik ve finalda siz olarnı körersiñiz. Yarış finalistleri nasıl etip saylandı? Bunı biz Tatlı ses jüri azasında Cemil Karikovdan sorarmız. Selâm aleyküm, Cemil ağa. Aleyküm selâm. Çoq sağ oluñız, davet ettiñiz meni. Ne aytmaq mümkün bu yarış aqqında? Elbet, biz eñ birinciden istidatqa esaslandıq. Ne qadar iştirakçiler istidatlı. Daa bir müim mesele, elbet, o, tırışıqlıq ve ğayretlik. Ne qadar yahşı çalıştılar iştirakçiler, yani balalar. Ve daa bir müim mesele, repertuar. Bu repertuara, repertuarlarda ne qadar milliy çizgilik bar. Bu esaslar, bu, menimce, bu yarışnı bu esaslar. Biz bugün sizge Tatlı ses festivali azırlanuvlarınıñ sırlarını açmağa tırıştıq. Endi ise tek qoşmağa qaldı, festival. İyünniñ yigirmi ekisinde ötkerilecek. Saat altıda Freedom kontsert salonında keçecegi aqqında aytmağa kerek. Biz sizni bekleycemiz. Keliñiz, festival pek meraqlı ve şeñ olacaq. Oldı çıqardım sağ olunız. Geçtiğimiz günlerde olup biten önemli gelişmelerden ve gerçeklerden derlediğimiz haberlerimizin sonuna geldik. Haftaya aynı gün ve aynı saatte yani Cuma günü Kiev saatiyle 22'de tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.